Hello guys, jotono no dibor kaham, tini dibor jora se vlog ma chini sio. Phungo khe samung pailai wngwi tongkha, hinkhe aboni bagwi tini dibor theke tini vlog start, hinkhe kha khlai norok jotono kaham tongnani, hinkhe chwngbo jotono kaham no. Tai tao to pailai wngnani jora no ta hinkhe bwskango Kalabari. Tai ang miya to saka, miyani vlog o to Kalabari buphuru koi tarik rogo date rok nongo to sayako, sanai hinwi to samani miyani vlog o. Hinkhe Kalabari date sanani swkang tei kaisa date se ma saisinai. Abo wngkha ani bwsani porikhani date. Bwsani porikhani date wngkha 9 tarigo. Tai Kalabari date wngkha 10 tarigo. Ekdom timing miliwi ni wngkha. Kalabari bo wngkha, porikha bo wngkha. Tai tamo khlai sinai jokhon date phuru hwnkhe bo Kalabari, mane Kalabari ni date phuru hwnkhe porikha wngya kho hwnkhe ba tabuk to sai rwkha hwnkhe ba. Tai tamo khlai lai sinai. Kalabari date bo lori maliya, porikha date bo lori maliya hwnkhe ba paikha ta. Kuno ekdige dukho, ekdige khushi. Khe kun phano mane enjoy rok khlainani phano isa kwrwi kha, omo hai wngkha porikha bisingo chwng khe final porikha omo bo. Tophano je mamani enjoy khlaiyano, norokbo nai tongdi. Hinkhe abono ta lengwi tongkha tang je phom phom. O koi din yang yang gari rok kamani tara hura time moti mai chajakya, aboni bagwi khe sori norom hai wng tong sio. Hinkhe tabuk to sai rwkha nongno eko Kalabari mane date 10 tarigo, March mas ni 10 tarigo, hinkhe bwsani porikha hinkhe March mas ni 9 tarigo. Hinkhe tabuk kisa nokhorna nangnai chini samungo regular samung no hinwi mano abo. Bagano thanai tabuk kisa, hinkhe bagano thangphai ako bai malai sin norok bai. Tabuk kisa tongrani. Satung tungmani leng phaikha. Chini nok gana kaisa Kalabari tongo, hinkhe kwinya nahari kainai omo o jaga, jamai nok o jaga ta, chini nok gana no. Dui tinta nok lai hinkhe Kalabari. Hinkhe tabuk borok kwinya nainani, nokhorna nai tonglai, hinkhe naigana, naitham wama, tos nokhaya ko satung tungmani. Phirok phaikha, hen rijak si yang. Ang pit khanawi tha thangmano. Ang khe bwla thangya, gari bukcha mangsigo. Kamang kamang se nokhor thangbaikha biyang jani. Naibaikha, naigana. Thangkha babo. Bwsao kaisa lai thangkha bwla. Yang saka phasing da? Nungko. Waisa bani diboni pore waisa tabuk sajokjago, kisa sajokjak, tabuk kisa noknang se diba diboro Kalabari gari kaisa, Kalabari gari, Kalabari tongo hinwi chini nok gana, kwinya nainani gari tharnai tongo hinwi. Hinkhe Kalabari ni thalainani chini para o ba jokhon nok gana, hinkhe haini ne ready wng laijak chwng tabukno. Buma bwsa ready wng laijak, hinkhe ma bai babu hinkhe swkangno thangkha. Borok nok bukcha tongo, nok bara tongnai rok ma, mamani bwsarok tongo. Tophano nok bukcha, hinkhe borok jodi lerkha ba chwng thanai, borok top swkang ko borok bang khe to lergana, lerya hinkhe to, borok bang hinkhe to doti sok phaiano hinwi nai dotino thangkha. Borok phaikhe hoito chwng thango, borok jodi bising lerwi thang khe chwng thanai hai ta. Haini tophon ready wng tonglaikha chwng to bwrwi rok ya diba. Tamo lero ready rok wngnani rignai rok kannani hinkhe ba. Hinkhe bwsa bai ang hinkhe ready wnglaijak, bwsa hinkhe pori tongo ready wngbai ako baino, tamo khe bo Kalabari ba. Ko panda rogo bwswk jani lerno to saimaya hinkhe phai to bwswk pori phai mano hinkhe porikha bo bwskango. Hinkhe pori ready wngwi pori ri tonkha hinkhe pori tongo bo ayango. Hinkhe ang bo ready. Hinkhe o rignai ni kankha bwskango kok swngphuru kanwi thangmani ri, tamo khe bo ri tai kariliya omo adino kanwi thangmani. Hinkhe omono no kansini hinwi nai omono no kankha omo tisajak ko thebwi thebwi tonkha hinkhe tisajak hinkhe omono kansini hinwi nai omono kanwi thangsini hinwi. Hinkhe tamo khe bo bwkhana kisa khengjak tabuk, Kalabari thangkha hinkhe khainanai. Mairok chaphuru hinkhe bwkhanai rok phainai se ang kintu bisi bwkhanai rok khengwi tonmaya. Tophano tabuk kisa khengwi tonkha, tabuk thanani swkang hwnwi. Hinkhe Kalabari sogwi to khainani srapsa khe. Hinkhe aswk. Hinkhe common ready ani. Simple. Ang sajwknai rok aswk saimaya, bai khe sajwknai rok. Jema mane aswk simple khe sajwkha. Omo, omo hai blouse kaisa chumui nakha. Tamo hano omo twma blouse rok han bumung rok maya ang. Khe ani bwsano phunugwi rwmani tongo de. Hai hindi. Bo khe lasijago. Omo boni Durga Puja ni ri. Aphuru to Durga Puja to boni dara song rwmani no omo order khlai hinkhe aphuru to wngkha Durga Puja sokpailiya Dipa, tamo khe Diwali o se chumsio na. Aphuru se ma chumsio. Abono ready khlai rwkha. Pori baikha? Dako. Exam bo bwskango hwnkhe ba aboni bagwi pori di hinwi dagi rwmani. Da. Iko. Iko kwtal tei masa mamani. Da. Tei masa le biyang thala. Tam lasijak tongkha ba khe. Hade. Acha tisali aswk. Kalabari thanani party rok amrok. Nari bwsa tamo khlai bikha aswk de oro. Pori tipu boba. Chwng tabuk nokholai sinai bwkhanai se khaina khai gwnang, bwkhanai khayawi tongmaya, khaina khai gin rubber bai kakra kukuru naliya. Da, gihin lumana ri mama ang nok rok light ko bwthar gana. Nok tala ri ma kwlang sinai ma song phaliya ler kha. Do nokori nokori juta rok kaithan. Bandra bandra. Gochin manai chwng tangkari swnao. Baya jat chino. Kerak jat. Gochin Kalabari o jaga se. Je sajwk jaga tini him tano. Je. Bong nokhla jakri bla. Mondir. Naidi thaske. Oi, kleno. Sinliya bo. Kala mama morom lah bisa. Twi di. Oh. Chwng no mang twi do. Chwng no masti. Oh my, oh, maro se. Biyang khlabo aswk. Aswk. Jaga kwrwi da chwng aswknani. O jamai kanya aswk ya khobla chwng ano aswk legi hinta. Abono phari Kalabari naigena. Nukliya. Ha? Oi. Taka chai bai sina. Chai khoi nagina, ma. Mai. Engko chini jamai. Beng thanglai bai khe sa, nirok kha. Ei barung yang hare. Rudi, ini bang yang kono kasa. Mask khubjak, ek number. Mask tang thor. Ha, korna. Mask khulo. Mokol yakung kwrwi phano ma khusi lainai. Gana no, mokol bo gana, yakung gana, yak gana. Mwtai khulumnani, ei, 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 mwtai khulumnani. Yakar mai kwrwi sadi. Yakar mai kwrwi. Nang takhuk paya kachi lero hai da. O mai je dokhina pai bai anjer dine. Bai bai dok bai. Suti mai dine ne. Ready, one, two, three. Mai chanani achukha, se mai muya buko. Gan ni bagwi kok se khnaliya. Gan go go. Sade, dal bai godok sok bai khe chai na. Sorry. Nwng nukha? Ei, Pohor. Bahai, khana rok. Muya thok ya. Oi. Tin jama bai kinya ora asuk phai kya. Tabuk hwnkhe. Nukmansi o aphuru wngkha borok kwbangmani bagwi thana swkang thwngwi thangtino. O band party rok oro ni kwrwi kha, kisa rest nai tongo. Ayang jotono sibarwi tongo. Chwng tabuk Kalabari ni phainai kisa fresh rok wng paikha, tabuk rokoi sinai koita bajikha tabuk, 10:52 bajikha. Kisa ma naising kabla ko, tamo mai kwrwi kha wngwi nai, mai kumun kwrwi hinkhe chwng asugwi manla mai boksa dorop sigo hwnkhe ba chwng aro bwswk ma naisingkha. Khe mutri bo phaikha, tak thulai sinai jotono murumjak. Ani bwsa, gom tei bwsa. To suga. Hinkhe tini vlog o jaga no thaksina, jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Hinkhe kwtal vlog o teisa manlai bwskango. Teisa Kalabari o. Ani nokni Kalabari o abkhe to. Tini khe to buini nokni Kalabari do. Parani Kalabari abkhe. Tata bye bye. Ma. To, tata bye bye.